Ok, nos ta un dia mas den bo programa e Ora di Orashon. Awe nos ta den e di dos sekshon, e di dos programa, kaminda nos ta bai studia un tiki en kuanto di e orashon ku ta importante pa nos bidanan. E orashon ta manera un aliento tambe pa e alma. I ta esei ta lokual ku nos ta bai para ketu riba dje awe meinta e bida di orashon. Pero promé ku nos drenta, te kere ta bon pa nos tin un palabra di orashon, ya komo ku e tema tambe ta trata di orashon. Nos, mi kasá, bosan amiga tambe Sandra ta bai resa den e kuadro aki. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa tur eternidat. Señor Dios, nos ta yama bo danki un biaha mas ku bo ta duna nos e oportunidat aki pa nos bin bo dilanti, pa nos por studia bo mas di bo Palabra, Señor, i pa nos por siña kon pa biba un bida di orashon, Señor. Amen. Nos ke roga bo pa bo por ta ku nos, Señor, pa bo Santu Spiritu ta esun ku ta guia nos atraves di e tema aki, pa asina, Tata, nos por komprondele i tambe e personanan ku ta mirando nos tambe por komprondé, Señor, i tambe nan por pone den práktika loke nos ta bai studia, Señor. Keda ku nos, nos ta gradisí, no pasobra no ta bon, no tin nada bon den nos, pero pa e sanger dramá n'e krus di Kalvario di bo, di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen. Ok, dus awe nos ta na e di dos tema. Nos tin tambe akinan nos a mira riba screen tambe. Nos a mira e number tambe ku bo por yama pa petishon di orashon, sinku dieskuater diesocho seis seis. Bo por yama, bo por bai live on air, kaminda si bo tin testimonio di kual bo a hasi orashon pa algu, Dios a kontestá bo. Dus si bo tin testimonio òf bo tin petishon di orashon òf bo tin gana di hasi orashon tambe, den e kual bo por yama anytime tambe durante di e programa, Anto asina ei lo bo por hasi orashon. Asina ta ku awe bo tambe ta parti di e programa, esei ta idea, pa bo ta parti di e programa, yama nos libremente riba e number ei via WhatsApp bo por yama, o si bo ke yama dirèkt tambe, no ta problema, ta mesun kos, pero nos ta available tambe riba WhatsApp. Asina ta esei ta e number i nos ta bai awe den e tema number dos. Kiko ta bisa nos awe? Manera nos a kuminsá siman pasá, nos a bisa e salmo ta bisa nos kiko? Ma pa loke ta ami, lo mi sklama na Dios i Señor lo salba mi. Atardi, mainta i merdia lo mi keha i grita yora, i E lo tende mi bos. Ok. Asina ta nos a mira e tres oranan, manera nos a mira atardi, meinta i merdia. Por mínimo, manera nos a splika siman pasá, tres bia pa dia. Pero awe nos ta bai den e bida di Moises. Nos ta bai wak un parti di e bida di Moises, si Moises tambe tabata praktiká e parti di orashon, ku ta komunion ku Dios, i nos ta bai wak un akontesimentu bíbliko Pa nos wak den e kaso aki kon Moises a dil ku problema den su tempu, kon esnan rondó di dje tambe a dil ku problema den su tempu i awe nos ta bai wak e akontesimentu aki. E ora ei Amalek a bin bringa kontra Israel na Refidim. I Moises a bisa Yosue, Skohe hòmbernan pa nos i sali bai bringa kontra Amalek. Mañan lo mi bai para riba kabes di e seru ku e bara di Dios den mi man. Asina Yosue a hasi manera Moises a bis'é, i a bringa kontra Amalek. I Moises, Aron i Hur a subi bai na kabes di e seru. Asina a sosodé ku ora Moises tabata tene su man na laira, Israel tabata prevalesé, ma ora ku e tabata laga su man baha, Amalek tabata prevalesé. Ok, otro pida. Ma Moises su mannan tabata bira pisá. E ora ei nan a kohe un piedra pone bou di dje, i el a kai sinta riba esei. I Aaron i Aaron ku Hur. Hur tabata sostené su mannan, esun na un banda i e otro na e otro banda. Asina su mannan a a keda firme te ora solo a baha. Asina Josué a derotá Amalek i su pueblo ku filo di di spada. E ora ei Señor a bisa Moises, Skirbi esaki den un buki komo un konmemorashon i perkurá pa Josué tende ku ami lo kita e rekuerdo di Amalek kompletamente for di bou di shelu. I Moises a traha un altar i a yam'é Señor ta mi bandera. Ok. Dus nos a mira e acontecimento akinanan. Nos a mira samen ku henter un acontecimento kaminda Moises, Aron, Hur i e pueblo, nos a mira ku a haña nan mes den un guera kontra Amalek, eikel den e kaso aki nos por bisa, nan enemigu. Dus Israel huntu ku Moises komo lider, Aron tambe dja e banda komo lider tambe, dus nan tur a haña nan den un bataya. Awor, ora ku e bataya bin, di otro palabra, ora ku e prueba bini, kiko e hòmbernan di Dios òf e muhernan di Dios mester hasi? Ta orashon. Anto den e kaso aki nos ta mira ku nan tambe a bai hasi orashon. Pero nos ta kòrda ku Moises aki nan ta bisa, el a subi bai riba e seru ku e bara di Dios den su man. Laga nos wak aki nanan, Mayan lo mi bai pariba, para riba e kabes di seru ku e bara di Dios den su man, òf den mi man. Awor ora bo mira e palabra seru, dikon riba e seru el a subi bai? Ta simplemente p'e wak e guera, òf kiko ta simbolisá seru? Kiko ta simbolisá seru? Laga nos wak un ratu di, nos ta wak un ehèmpel den Lukas seis diesdos. So a Lucas 6, 12 tambe, nos ta mira un ehempel hopi importante nanan di seru. Seru ta representa algu. Lucas 6, 12. Nos kuele. Ok, bo lese. I a sosodé den e dianan ei ku el a subi bai riba seru pa bai hasi orashon, i el a pasa henter anochi den orashon na Dios. Ok, Dus eigenlijk seru ora nos wak Hesus tambe tabata subi seru, e tin kustumber semper ora ta hasi orashon bai riba e seru. Ke men di e seru ta nifiká den e kaso aki orashon, e seru di orashon, orashon. Ok, kiko mas tin den detaye esakinan? Nos a mira ku nan tur dos a subi bai riba, nan tur tres a subi bai riba kabes di seru, pero e ta bisa kinanan ora ku e tabata hisa su man na laria, Israel tabata prevalesé. Pero di otro banda, ora e tabata baha su man, ken tabata prevalesé? Israel. No, Amalek, ora e tabata baha su man. No, ora e baha su man. Sí. Israel tabata prevalesé, so nan ta perde forsa. Anto ora ku e hisa su man, e ora i Amalek ta prevalesé, toch? Sí. Dus nan ta perde anto. Sí, ke men ora e man baha, wak e versíkulo, ora e man baha. Ah, ora e ku e tabata laga su man baha, sí. Amalek tabata pre, ah, sí, Correcto, prevalesé, sí. No ke tabata gana, sí, bo tin rason. Boso dikon, laga nos bisa e tin su man na laria, Israel ta ta prevalesé, ta haña viktoria. Pero ora e man baha, Amalek ta haña viktoria, es enemigo ta haña viktoria. Awor e e subimentu ku bahamentu di man ei, ta bon pa nos bia wak un rato kiko ta representá tambe den, por ehèmpel, un Timoteo. Nos wak un Timoteo un rato, nos ta bia wak tambe kiko bahamentu ku subimentu di man ta representá. Tin un representashon hopi importante, nos wak bíblikamente, awe meinta. So wak bíblikamente kiko ta representá e subimentu i e bahamentu di man. Nos wak 1 Timoteo 2, 8. Sí. Sí, debe no. Mi ta bisa, P'esei, mi kier pa e hòmbernan di tur lugá hasi orashon, hisando mannan santu, sin rabia i sin pleitu. Ok. Dus hasi orashon hisando kiko? Mannan. Mannan santu na laria. Ban un ratu den 1 Reinan. Tambe dope importante, nos skohe 1 Reinan 8:22. 1 Reinan 8:22 pa nos por wak tambe kiko e ta bisa nos. 1 Reinan 8:22. 8:22. E ta bisa, E ora ei Salomon a bai para dilanti di e altar di señor den presensia di henter e asamblea di Israel i a habri su mannan na shelu. Ok, dus kila hasi? El a habri mannan na shelu, den laria. Ta bon nos ku e 54 tòg tambe, di e mesun kapítulo 1 Rei 8. I a sosodé ku ora Salomon a kaba di hasi henter e orashon i súplika aki na señor, el a lanta for di dilanti di e altar di señor, kaminda e tabata na rudia ku su mannan habrí na shelu. Ok, dus i nan bo ta mira e mesun ehèmpel, mannan habrí na shelu. Asina ta ku e subimentu di man ta representá e ora ei orashon. Dus nan a subi e seru, seru ta e seru di orashon, nan a hisa nan mannan den laria, orashon. Dus di e vèrs mes, si nos ta lesa esaki, lokual ku nos a lesa den Hecho, Éksodo 17, bo ta mira e palabra orashon ta bin dilanti, pero basá riba e vèrsnan ku nos a lesa hoy den Reinan, den Timoteo, den Lukas tambe, bo ta mira ku seru ta representá orashon. E mannan na laria ta representá orashon. Oké, dus ora ku su man tabata na laria, kiko nos por saka afó? Ke men e bamentu, subimentu, Israel ta prevalesé ora ta na laria, esta ora ta den orashon. Ora ku e no ta den, ora e ba òf mengua den orashon, Amalek tabata prevalesé. Dus ta algu importante pa nos para ketu riba dje. I mi ta, mi ta mira algu importante tambe akinanan ku e ta bisa, I Moises, Aron i Hur a subi bai na kabes di e seru. Ke mende nan tres a bai huntu, no? Ke mende nan no a bai nan so, pero nan a bai huntu den unidat. Anto, tambe bo ta mira kaminda tambe nan ta yuda Moises pa tene, tene su man pa asina nan por, nan por prevalesé. Despues ora e man baha nan ta nan ta perde, pero di mes e ora nan ta yudando otro ke men di e ta mustra nos ku nos mester ta uní den orashon ku ora nos ta uní den orashon esei ta yuda nos dus pa nos por prevalesé kontra di e enemigu. Korekto, so. Ke men e union bo ta mira einan. Tin un parti tambe, kòrda versíkulo fe kabes awor aki, e ta bisa kaminda dos bai di akuerdo. I pidi e Tata algu den mi nòmber, sigur lo mi hasié. Des otro kaminda tambe ta bisa, kaminda dos òf tres reuní den mi nòmber, ei lo mi ta. Dus e parti di dos, e parti di tres, e unidat, manera Sandra a bisa hoy di orashon, ta hopi importante pa nos por ta uní den orashon, sostené otro den orashon. Pasobra Moises, Beibel ta bisa nos, ke pasa ku Moises su man? E tabata bira? Pisá. E tabata bira pisá, versíkulo 12. Su man tabata bira pisá. Den otro palabra, komo hende e tabata kansa. Pasobra e bataya no tabata un bataya di un sekònde. E bataya tabata un poko largu. Pasobra e ta bisa bo, mayan, versíkulo 9 ta bisa, mayan lo mi bai para riba seru, riba seru, riba kabes di seru. Pero kon nan a keda te kuantor? So e ta bisa mayan, pero aki nan ta bisa un detaye hopi importante. Den versíkulo 12, e ta bisa, Na Moisés su man tabata bira pisá, i e ora el a kohe un piedra pone bou di dje, i el a sinta riba esei, i Aaron i Hur tambe tabata sostené, tabata sostené su mannan, esun na un banda, e otro na e otro un banda, asina e mannan tabata keda firme te kuantor. Te ora solo a Te baha. ora solo a baha. Ke men eigenlijk bo ta mira ku e bataya no tabata un bataya di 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 un sekonde, di un rato i ora, pero e tabata basta largu. Ta p'esei Moises a kansa. I tin ora den nos bida tambe sa nos tin pruebanan ku no ta dura un dia. Sí. E ta dura dos dia. Bo mira? Ta p'esei nos mester keda den orashon, nos mester keda, nos mester. Keda konstant den orashon. En ta dura dos dia, pero e ta bisa nos ku aki Moises a kansa. Significa nos tambe, tio, nos ta resa pa algo. Ah, nos ta mira e cos ta bay largo. Ta parce cu Dios no ta scucha. E nos lucha, nos pruebanan. Ta parce cu un aña pasa, 2 aña pasa y nos ta cuminsa cansa den oracion y nos man ta baha. Den otro palabra, nos oracion, bida di oracion ta bira cortico, nos tin mas stop di resa pa tur esakinan. Pero bo a menciona algo importante, Aaron tabata tey. Hur tabata tey den su banda, dus e tin un pareha di oracion. Importante. Pero kico nan a haci? Un a sostene na su man links y otro tabata sostene cu na su man rechts. Pa mira, Dios e sosten eigenlijk ta importante pa uno resa pa otro. So, e pueblo di Dios, of den caso di Moises, of nos tambe, mester di oracion, mester di forsa, pasobra sino enemigo ta vence nos. Cu nos ta den un bataya. Constantemente. Constantemente nos ta den un bataya y nos mester di oracion. Oracion. Ban cu un rato Efesio, capitulo 6. Nos bay mira con Efesio ta bisa nos tambe. Mei mei di kico nos ta. Ban cu Efesio 6. Un rato 6. So 6, 2. So un rato con e ta bisa. Si. Pasobra nos lucha no ta contra carni y sanger, sino contra e gobernantenan, contra e podernan, contra e forsanan mundial di oscuridad aki, contra e forsanan spiritual di maldad den e lugarnan celestial. Ok. Dus nos lucha, nos ta den un lucha. Mesmo cu Israel tabata den un lucha cu Amalek, este enemigo, pero Bijbel ta bisa nos, nos ta den un lucha. Ken? Amalek so? Cu Israel, Israel cu Amalek? No. Nos tur ta den un lucha. Bo versiculo ta bisa, pasobra nos lucha no ta contra carni y sanger, sino contra e potestadnan, contra podernan, contra forsanan mundial di oscuridad. Y Amalek ta representa enemigo, Israel ta representa e pueblo di Dios, cu ta contene cada un di nos. Awor, versiculo 10. Ta algo tambe hopi importante. Y e mesun Efesionan 6. Finalmente, sea fuerte den Señor y den forsa di su poder. Ok. Sea fuerte den Señor y den forsa di su poder. Den oracion tin poder. Poder. Ta Dios ta esun cu ta buta. Pa, so Israel tabata bringa contra Amalek, Amalek contra Israel, pero ta den e poder di oracion tabata buta cu Israel tabata gana. Mira, ora nan baha den oracion, ora cu oracion bira menos, Israel tabata perde. Significa cu Dios tabata sostene, e victoria tabata bin di Dios, pero nan mester a keda den comunion, e lidernan mester tin comunion constante cu Dios. Kico mas? Confiansa riba Dios. Confiansa riba Dios. Di con, bo no ta nan mes por a, wak, si, ta nan mes por a vence riba nan mes, anto Moises no tin di resa, to. No. Nan por a bringa nan so, Moises tabata para y ta grita, "Dale, dale", no ta berdad? Pero Moises no a haci, el a bay den oracion, pasobra e sa cu den oracion Tin poder. Tin poder. Ok, kico mas nos ta saca afo? A keda para firme, Josué a derota Amalek, e pueblo di cu filo di spada. Anto ta bisa tin algo importante den versiculo 14 tambe. Ban wak aki, prome cu nos sigui bay, versiculo 14. E ora ey Señor a bisa Moises: "Skirbi esaki den un buki como un conmemoracion y percura pa Josué tende cu ami lo kita e recuerdo di Amalek completamente for di bou di cielo." Ok, dus ami lo kita. Dus e ora, ken a gana e bataya realmente? Dios. Dios a gana. E pueblo mester a bay pa medio di fe, bringa bataya, pero esun cu a trece victoria, ta Dios. Pesey el a bisa, tene esaki como un kico, Conmemoracion. Un conmemoracion, un recuerdo, un conmemoracion y percura pa Josué. tend'é i ku ami lo kita e rekuerdo kompletamente di Amalek for di bou di shelu. Ke men rekuerdo ta nifiká ku e mester keda den su mente ku ta den orashon nan tabata ta i Dios ta esun ku a trese viktoria. Ke men no ta Josué tabata fuerte, no ta e pueblo tabata fuerte, sino Dios tabata esun fuerte ku a trese viktoria, pero solamente si nan a keda den orashon. Awe ta e mesun kos, i Beibel ta bisa nos, Moises ke el a hasi al finalmente? Traha un altar. I awe nos sa ku e altar ta representá tambe orashon. Nos kohe un ratu Revelashon 8:3. Revelashon 8:3, nos ta bai mira algu hopi importante. Sí, keda bisa, Revelashon 8. I un otro angel a bin para na e altar ku un weya pa sensia di oro den su man, i hopi sensia a wòrdu duná na dje pa e ofresé esaki huntu ku e orashonnan di tur e santunan riba e altar di oro ku tabata dilanti di e trono. Oke, dus riba altar tabata wòrdu ofresé orashon. Dus importante pa nos komprendé e orashon, tur e detayesnan den e versíkulonan aki, pa nos mira ku orashon tabata importante i ta importante si nos ke vense enemigu. Kualke situashon. Sí, mi kier a bisa ku hopi bia nos ta nos ta pidi un kos òf nos ke un trabou òf algu, anto nos ta bisa, bon, e ta manera imposibel, pero si nos pone nos konfiansa, nos nos ta laga den man di Dios, nos lo mira e resultadonan. Nos konfiansa mester ta riba Dios, pasobra ta E ta esun ku ta bai kontestá e orashon segun Su boluntat. Si ta algu bon, sigur sigur Dios lo kontest'é pa bo benefisio. Ke men di, nos nos mester tin e konfiansa riba Dios. Pasobra Dios ta esun ku ta obra tur kos, meskos ku El a El a bringa e bataya pa. Pa Israel, Dios ta bringa e batayanan pa nos tambe. Ke men tur problema ku nos mester nos por tin, nos tin ku hink'el den man di Dios. Anto pidi Dios duna nos e pas, pasobra hopi bia nos ta nos ta duna Dios e problema, pero nos ta tum'e bek. Pero e ora nos tin ku bisa Dios, Señor duna mi bo pas, mi ta entrega e problema aki den bo man, abo atende kuné, abo resolve pa mi, anto Purba lubida riba dje, anto lo bo mira ku Dios lo obra na bo fabor. Amen. Asina ta ku Dios su bia. I ke mas nos tin? Nos tin tambe Enok. Ki bo bisa nos por bisa di Enok? I tempu ku Enok tabata tabatin 65 aña, el a el a engendrá Matusalen. Anto Enok a kana treshen aña ku Dios. Despues ku el a engendrá Matusalen, i e tabatin mas yu hòmber i yu muhé. Asina tur e dianan di Enok tabata 365 aña. I Enok a kana ku Dios, i e no tabatin, i e no tabata tei mas pasobra Dios a tum'é. Oké. Importante akinanan Enok a kana ku Dios. Ora nos tende e palabra kana ku Dios, ta kiko e ta? Ke men gewoon Kana bai bini òf e palabra tin un nifikashon, kana ku Dios. Nos si nos por kuya un ratu tambe un Juan kapítulo 2 versíkulo 6, bo ta mira e palabra kana ta bin dilanti nan tambe. Nos por komprondé ku kana ku Dios tin un nifikashon tambe. Kana ku Dios. 1 Juan 2 versíkulo 6. E ta representá algu. Sí, te Esun ku ta bisa, esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, mester kana na mesun manera ku el a kana. Ok. Dus, Hesus tambe kana. Pero den kiko el a kana? Esei ta hopi importante. De bèrdat, Juan seis, 38 ta mustra nos kiko Hesus a kana den dje. Dus kanamentu di di Enok ta hopi importante. Nos skirbi kiko nos bisa hoy? Juan seis, 38. Skirbi Juan seis, 38. Nos mira kon Hesus a kana. Ki ora ta bon pasobra den e vèrs aki e no ta menshoná. ku Enoch tabata hasi orashon, pero sí basá riba e versíkulo ku ta bisa el a kana ku Dios, nos ta mira 1 Juan 2, 6 ta bisa esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, esta den Dios, mester kana den mesun manera ku e a kana. Anto akinana Enoch a kana ku Dios, di otro palabra el a kana manera Hesus tambe a kana, i 1 Juan 6, Juan 6, 38 ta bisa nos algu importante. Ta bisa, Pasobra mi a baha for di shelu, no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. Ok. Dus su forma di kana tabata, di Hesus, tabata di hasi e boluntat di esun ku a mand'é. E ta kana den obedensia, no? Nos por bisa. Juist. Esei ta e parti ku mi kere kohe, ku nos ta kana de, ku e tabata kana den obedensia. Anto su obedensia ku e tabata kana den dje, kiko el a hasi? Si nos kohe Hebreo, Hebreo por ehèmpel, kapítulo 11, versíkulo 6, nos ta mira kiko e boluntat, versíkulo 5, sorry, Hebreonan 11, versíkulo 5, kon el a kana, kiko, kiko a pasa ora e tabata kana ku Dios? Hebreo 11, 5? Sí. Pa medio di fe, Enoc a wòrdu trasladá pa e no mira morto, i e no i e no a wòrdu hañá, pasobra Dios a traslad'é, pasobra el a optené e testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá e tabata agradá Dios. Amèn. Amèn. Awor, dikon e tabata agradá Dios? Versíkulo 6. E ta bisa e tabata tin fe. Anto e ta bisa ku el a optené e testimonio. Juist. E tabatin fe, el a optené un testimonio, pasobra e tabata agradá Dios, pasobra e ta bisa sin fe ta imposibel pa agrad'é. Ke men di Enok tabata un hòmber di? Di fe. Anto e ta bisa pasobra esun ku bin serka Dios, kana bin serka Dios, kana ku Dios, Esun ku kana ku Dios mester kere ku E ta i ku E ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Busk'é kon? Den orashon. Den orashon. Bo a mir'é? Dus fe, p'esei e versíkulo un ta bisa, fe ta e siguransa di e kosnan ku hende ta spera i e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Ken bo mester fe? I Enok, papiando di kana ku Dios, tabata un hòmber di fe. Tabata un hòmber ku ta busk'é. Anto el a optené un testimonio ku tabata agradá Dios. Ke men den otro palabra e ora, si Hesus tabata un hòmber di orashon, kiko Enòk tabata ta? Un hòmber di orashon. Un hòmber di orashon. P'esei el a agradá Dios. Pasobra e ta tin fe. El a resa ku fe. E tabata busk'é pa medio di orashon. I awe, Beibel bisa nos den versíkulo 24, ki Dios a hasi kuné? El a traslad'é. Sin ku el a mira Morto. morto. Pasobra Enok tabata asina fiel na Dios, asina dediká na Dios, ku Beibel usa e palabra kana ku Dios, pasobra e ta permanesé ku Dios, el a agradá Dios, e tabata un hòmber ku ta buska Dios, i den e kuadro ei Dios a bis'é e tabata asina fiel ku Dios a Traslad'é. traslad'é sin ku el a mira Morto. morto. Amen. Awe nos tambe ta Tin ku kana ku Dios, no? Nos bidanan mester ta bida di orashon, kontemplando Dios, pasobra loke nos ta kontemplá, esei nos ta bira. Anto mi ta mira ku Enok tabata kontemplá Dios atraves di orashon, anto ku asina e por haña e testimonio ke men si el a hasiel, nos tambe por hasiel, ke men nos tambe ta mester tin e bida di orashon ei, di estudio di e palabra. Kontemplando Dios, pa asina e por reflehá den nos. Juist, juist. Pues e importante ta, por ta un hende por bisa no, pero Enoch eigenlijk tabata biba un tempu ku no tabata tin novela, no tabata tin PlayStation, no tabata tin WhatsApp ku internet, ta p'esei e por a kana ku Dios, p'esei e tin tempu pa kana. Pero ora bo wak a fondo di ki tabata sosodé den e tempu ei, nos sabi ku e tempu ta asina malu ku ki Dios mester hasi? Kaba ku e mundu. Kaba ku e mundu. Génesis kapítulo 6. E Dios ta bisa pasobra maldat ta oumentá asina tantu den bista di Dios ku Dios a mester a kaba e mundu ku awa. Pero fe dje tempu ei nos ta komprendé ku e mundu tabata riba abou. Pero den tur e ariba abou Enoch no a keda sin kana ku Dios, e no a keda sin dediká na orashon, Enoch a keda buska Dios pa medio di fe den orashon. Importante, no ta bèrdat? E parti di Enoch. Kiko mas nos tin? Elias su bida di orashon. Ban wak Elias su bida di orashon. Ta bisa Promé Reinan 18 ta bisa, Awor a sosodé ku despues di hopi dia e palabra di señor a yega na Elias den e di tres aña, bisando, Bai presentá bo mes na Akab, i lo mi manda awaseru riba e superfisio di tera. Asina Elias a bai presentá su mes na Akab, awor e hamber na Samaria tabata severo, i Akab a yama Abdias, kende tabata mayordomo di e kas. Awor Abdias tabatin gran temor pa señor. E ora ei Akab a bisa Abdias, Pasa dor di e tera bai na tur e fuentenan di awa i na tur e vayenan. Podisé nos haña yerba pa tene e kabainan i e mulanan na bida, si tin sin tin mester di mata niun di e bestianan. Ok, dus aki nos ta mira un asuntu ku a tuma lugá ku den e di tres aña Dios a bisa Elias bai presentá bo mes dilanti di e rei Akab, rei di Israel e tempu ei, i lo mi manda awaseru riba superfisie di tera. Dus ora bo djis lesa e versíkulo aki, lo bo no kapta idea pasobra bo ta bisa, Bon, dikon den e di tres aña? Anto dikon Dios mester laga awaseru kai riba superfisie di tera? Pero ora bo kohe versíkulo dos, e ta bisa bo dor ku awa no tabata kai, lógikamente kiko ta bin? Hambruna. Hamber severo. Pasobra awa, ora ku awa kai bo tin kosecha. Ah, e, e, e konan ta nanse, e vegetalnan, e kikonan tur ta nanse, maishi ku tur eseinan, bo por mula, tra kiko, tra pan, tra, ke men finalmente si no tin awa, no tin kuminda. No tin kuminda. Ke men awa tabatin importante, anto Beibel bisa nos ku awa no tabata kai e kos di mas importante. P'esei e ta, el a manda, Akab a manda Abdias bai wak. E a bai di un kaminda, Abdias a kue otro kaminda, pasobra nan a bai wak si nan por haña awa tòg pa mantené e bestianan na bida, pasobra si no tin awa, e bestianan ta sufri i finalmente e bestianan ta muri. P'esei e di, pa no mester mata nan, ban wak ku nos por haña awa tòg. Kiko mas? Hans wak awor. Dikon awa no tabata kai importante? I Akab, yu hòmber di Omri, a hasi malu den bista di señor, mas ku tur esnan ku tabata promé kuné. Asina el a lanta un altar pa Baal den e kas di Baal, ku el a traha na Samaria. I tambe Akab a traha e imágen di Asera. Asina Akab a hasi mas pa provoká e señor, Dios di Israel, ku tur e reinan di Israel ku tabata promé kuné. Oké, dus kiko a trese eigenlijk tur e echo ku no awa no ta kai? E malunan ku Akab a hasi. Oké, i es mal a kasa ku Jezebel tambe, ku finalmente tambe ta ta un kos malu den bista di Dios, pasobra Jezebel tabata instig'é kontra e pueblo di Dios. E tabata pone pa e pueblo di Dios adorá diosnan falsu. Korekto, den e kaso aki Baal, Asera, i traha imágen, traha tur e tipo di kos, ofresé yu, pasobra manera nos a mira riba e potrèt, bo ta mira e diosnan falsu aki, nan tabata ofresé mucha ku baby ku tur eseinan dilanti di nan. Dus eigenlijk pa medio di e piká ku a drenta, e rei tabata den piká, A buta otro hende bai den piká i esei a pone ku Dios a bisa, No, mi ta bai stòp awa di kai. I awa keda sin kai pa tres aña i piko. Dus den e kaso aki, ki nos ta mira akinan? Un problema. Sí, rebeldia kontra Dios. Juist, a trese problema. Dus, siman pasá bo a menshoná algu di di konsekuensia. Sí. Komo e konsekuensia bini, pero oké, Ta henter e pueblo, inosente, no inosente, tur ta pasando den mesun kos. Pero awor, Kiko esei a hiba na dje awo? Ku Elias mester a bai hasi orashon. Ban lese. I awor Elias a bisa Akab, Bai, kome i bebe, pasobra tin sonidu di un awaseru pisá. Asina Akab a bai pa kome i bebe. Ma Elias a subi bai na kabes di seru Karmelo, i el a i el a sak abou te na suela i a pone su kara meimei di su rudianan. I el a bisa su sirbidó, Subi, subi bai awor, wak den direkshon di laman. Asina el a subi bai i a wak, i a bisa, No tin nada. I shete bia Elias a bisa, Bai bek. Ok, laat nos kohe otro tambe, despues nos bin bek riba detayes. I a sosodé ku e di shete bia el a el a bisa, Mira, un nubia mes chikitu ku mi man ku man di hende ta sali for di laman. I Elias a bisa, Bai bisa Akab, Prepará bo garoshi i baha bai, pa e awaseru pisá no stroba bo. Asina a sosodé ku den un ratu di ora shelu a bira pretu di nubia i bientu i tabatin un awaseru pisá. I Akab a subi su garoshi i a bai Jezreel. Ok. Awor nos tin un yamada ki nan ta drenta mi no sa kua yamada esaki ta pero nos wak kua. Aló, Aló. Sí. Nos wak. Aló. Ta tende. Bontari. Sí. Ok, tari. Ah, ok, ok, ok. Mi ta kere bo por yama mi un beki bek, ne? Nos ta den un programa. Sí, dame un call un beki bek. Bon? Bon. Ok, nos ta kere esei tabata e yamada di e parti orashon, pero no ta nada. Nos ta sigui. Dus, aki nos ta sigui, nos ta rese awor. Sí, ta rese. Nos ta rese, ke men a sosode ku e di shete bia el a bisa, Mira, un nubia mes chikí ku man di hende, ku man di hende ta sali for di laman. I Elias a bisa Akab, Prepará Bo garoshi i bai baha pa awaseru nos trabao. I asina sosodé ku den un ratu i ora shelu a bira pretu di nubia i bientu i tabatin e awaseru pisá, i Akab a subi su garoshi i a bai Yesreel. Ok, awor tin algun detayesnan di esaki. Si, tin algun detayesnan. Pasobra nos kohe versíkulo 41. Versíkulo 41 ta bisa nos algu interesante. Ke ta bisa? E Awor Elías a bisa Akab, Bai kome i bebe, pasobra tin sonidu di un awaseru pisá. Ok. Awor e pregunta ta, awa kai ainda? No. Awor kon por ta Elías ta bisa Akab, Tin un zonido di awaseru pisá? Ki nos a lesa di Hebreo 11, versíkulo 6. Sin fe, Ta imposibel. imposibel pa agradá Dios. I Dios ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Fe ta nifiká, Hebreo 1, 11, 1, kere den algu ku nos no ta mira. Ke men di Elías, el a mira e awa? No. Ainda no, pero el a kere sí ku pa medio di fe, ku ora e hasi un petishon na Dios, Dios ta bai laga e kos sosodé konforme su boluntat. Ta nifiká, pasobra bo wak bon, promé wak e boluntat di Dios den versíkulo den versíkulo unu. E I ta bi. awor a sosodé ku despues di hopi dia e palabra di señor a yega na Elías den e di tres aña, bisando, Bai presentá bo mes na Akab i lo mi manda awaseru riba e superfisio di tera. Oké, awor awa no a kai ainda, no ta bèrdat? I Elías a bai pa medio di fe. Anto awor pa medio di fe riba e palabra di Dios, pasobra wak, si Beibel ta duna nos un promesa, Dios ta kumpli Dios ta kuné. kumpli. Dios ta fiel. Dios ta fiel, pasobra Elías a bai riba e promesa di Dios. Anto riba e promesa di Dios el a kere. Sin mira ainda, el a bisa Akab, Bai, pasobra ta bai bin un awaseru pisá. Mi por tende sonido pa medio di fe ku awa ta bin kai. Importante, bo a mira? Su konfiansa. E konfiansa den Dios. E kere den Dios pa nos por agrad'é. Pasobra nos ta resa sin fe, nos no ta agradá Dios. Manera Hebreo 11:1 ta bisa, Sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku E ta i ku E ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Den otro palabra, si nos no bin ku fe, nos no ta agradá Dios. No. Anto Eli- Duda, nos ta duda, anto duda ta piká, no? Duda ta piká. Dus den e kaso ku Elias a bai riba e promesa, awe Beibel, kantidat di promesa den dje, nos por resa basá riba e promesa di Dios, sabiendo ku Dios lo kumpli. Awor, kiko mas? E ta bisa tambe, Akab a kome i bebe, ma Elias a subi bai unda? El a subi bai na e kabes di seru. Ok, atrobe nos ta haña mesun kos ku Moises. Unda Moises a subi bai? Na e seru. Na e seru. Unda Hesus a subi bai? Na e seru. Na e seru. I Elias tambe a subi bai seru. Ok, anto kiko el a hasi riba e seru? El a saka abou te na suela i a pone su kara meimei di su rudianan. Ok, ta mesun versíkulonan ku nos a kue ora den e buki di Reinan, ora Salomon tambe tabata saka bou ku su mannan na laria, Moises tambe a subi seru, anto el a keda ku su man na laria. Den e kaso aki, Elias tambe a subi riba e seru ku su kara meimei di su rudianan, i mi ta maginá mi tambe kon ku bai bin su mannan tabata representá, e tabata den un posishon di orashon. Oké. Di humiyashon. Di humiyashon. El a humiyá su mes tambe dilanti Dios. Korekto. Anto el a bisa su sirbidó, pa medio di fe, wak den direkshon di laman. Asina el a subi bai. Anto kuantu bia el a bai? Shete bia. Shete bia. Pero si el a bai bini, un bia no ta tin nada. Wak e ta bisa kinan, n'e parti kòrá, el a wak i a bisa, no tin nada. Des ora ku Elias a mand'é un bia, no ta tin nada. Di dos bia, no ta tin nada. Di tres, di kuater, di sinku, di seis, di seis bia, no ta tin nada. Pero riba e di shete bia, el a bisa Elias, shete bia el a bis'é, bai bèk. I ora el a bai bèk, kiko el a mira? Riba e di shete bia el a mira un Un nubia. nubia manera un man di hende. Korekto. Dus, i nan bo ta mira perseveransia atrobe Sí. di orashon. Pasobra no ta e promé bia ku el a resa, awa kai. No. Comprende? No ta di dos bia, no ta di tres bia. Beibel mustra nos awor ku Moises a resa, nan a resa te ora sol a baha. En di mayan nan a bai, de ora trempan, te ora sol a ba, sol a subi ba, ainda nan ta bringa, anto e ora ei nan a haña viktoria. Nos awe, Sandra, televidente, nos ta mira ku si bo resa un bia no tin resultado, bo tin ku stòp? No, mester keda sigui perseverá den orashon. Korekto. Elias a bole bai di dos bia di orashon. Señor, mande awa. E hendenan ta muriendo, bestianan ta muriendo. Di dos bia, nada. Di tres bia atrobe, bai wak si awa ta kai. Nada, niun nubia. Dios nos ta resa, ta komo si fuera Dios no ta skucha. No ta E ta bèrdat? skucha, e ta pa, e ta pa oumentá nos fe. Juist. Pa oumentá nos fe, anto nos, nos mester sa ku nos ora no ta Dios su ora. Dios ta Juist. bai duna nos e kos ku nos ta pidi na e momento perfekto. Juist. Anto den e kaso aki e sifra numero shete ta? Perfekshon. Perfekshon, ke meni riba di shete bia ku ta representá perfekshon, i manera bo a bisa hoy na e momento korekto, na e momento adekuá, Dios ta, bo a bisa Dios ta hasi su obra. Nos ta kòrda tambe ora ku Lázaro tabata den e graf, Hesus a hasi un orashon. Sí. Pero ki ora Hesus a bin? Ora Ora e ku el a tabata? muri kaba. Ora el a muri kaba. E por a bin promé, pero ora el a bin, el a muri kaba. Entonces, dikon ora ku Marta kore bin, e ruman muhé di Lázaro a kore bin, el a kore bin bisa, Señor, el a muri kaba. Si bo ta tei por ta lo ba sané, pero ya. Sí, el a muri. Speransa bai. Pero Hesus a bis'é, Mi bisa bo si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios. Anto e di, Ok, bon, unda e ta? Anto nan a bis'é te einan, el a bai, Hesus a hasi un orashon. Speransa bai. E tin tres dia morto. Speransa bai kompleto. Ah, Elias a resa. Ta parse ku ai no, áwaseru no ta bin kai. Pero riba e di shete bia. Perfekshon. Ah, e momento ku Dios a buta ei, e ora ei, kiko a pasa? El a bisa el a mira un man. Un nubia manera. Chikí manera un man di hende ta sali for di laman. Ke men di leu ei al a kuminsá mira e awa ta bin. En sali mira e bap. Ah? El a mira e nubia. Ora nos mira nubia no ta tubia awa ta kai tampoko. Ok, dus ainda bo tin ku kere pa medio di fe ku hey e nubia ei ta bai ta e awa ku ta bin kai. E awa ta e bendishon. Un ta bèrdat? E awa ta representá bendishon, ta representá tambe prosperidat. Un ta bèrdat? E mesun awa ta wòrdu usá pa e e e último yobida. Un ta bèrdat? E bendishon, e spiritu di Dios. A a kiko mas? E ta bin kita, e ta bin kita hamber, pasobra ora awa kai, kosecha. Un ta bèrdat? Produkshon ta bini. Di otro palabra, un palabra globalmente bisa eri, e bendishon di Dios ta na kaminda. I awa Chikitu. ta bida tambe, no? Awa ta bida. Bo por keda sin kome Sí. hopi dianan, pero bo no por keda sin bebe awa hopi dia. Korekto. Dus chiki chiki el a kuminsá mira e manera un man. Man ta un kos chikí. Di bèrdat nubia ta un kos grandi, pero el a mira e manera un man ta bin chiki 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 te ora e bira grandi i finalmente Beibel ta bisa nos ku, den versíkulo 45, asina sosodé ku den un ratu di ora shelu a bira pretu di e nubia i bientu i tabata tin awaseru pisá. Mi ta imaginá mi Elías lo a bisa, Bo Señor, por fin bo a obra. Di bèrdat, shete bia. Anto riba e di shete ainda e ta un nubia chikí nan bin mira. Pero nan mester a kere pa medio di fe, pasobra sin fe ta imposibel pa agradá Dios. I nos ta mira e sifra shete atrobe, Sandra. Mi ta bisa, Shete bia pa dia mi ta alabá bo, pa motibu di bo ordenansanan hustu. Oké, shete bia atrobe, perfekshon. Nos ta mira tambe Beibel ta bisa nos den Génesis 2 versíkulo 1 te ku 3, riba e di shete dia Dios a bendishoná. Amen. Ha? El a sosegá, el a bendishoná, el a santifiká e di shete dia, pasobra e dia ei Dios a kaba ku tur Su trabounan ku el a traha. hasi. E no kab'é riba e promé, ni riba e di dos, ni riba e di tres, kuater, sinku, ni e di seis. E seis el a kria hende, el a kria bestia promé, hende despues, pero final riba e di shete Dios a korena, koroná su obra di kreashon. El a pon'é komo un dia di konmemorashon. I p'esei ora nos resa den Moises tambe, bo ta mira e parti di konmemorashon ta bin dilanti, bo ta mira kinan versíkulo 14, e di skirbi esaki den un buki komo un kiko? Konmemorashon. Pasobra e dia ei Dios a hasi algu grandi, e dia ei Dios a but'ele, pasobra e di shete dia ta, òf e sifra shete ta perfekshon. I awe, pa nos yega den e fase final ku e dos versíkulonan aki ke ta bisa. Ma pa loke ta ami, lo mi sklama na Dios, i Señor lo salba mi. Atardi, mainta i merdia lo mi keha i grita yora, i E lo tende mi bos. Pa medio di fe, nos ta kere ku E lo. Tende nos bos. Ora nos ta hasi orashon atardi, meinta i merdia. I awe tin un versíkulo importante pa nos sera kuné. Promé Tesalonisense 5:17 ta bisa hasi orashon sin stòp. Kòrtiku. Awe Pablo a bisa nos den kòrtiku hasi orashon sin stòp. Si Moises a stòp, Israel lo a prevalesé? No. Si Elias a stòp, nan lo haña awaseru? No. Ah, si Enok a stòp di kana ku Dios, lo el a wòrdu trasladá? No. P'esei awe Beibel ta mustra nos hasi orashon sin stòp, aunke bo no ta mira viktoria dirèkt, aunke bo a resa un bia, dos bia, tres bia, seis aña. Un ta bèrdat pa algu, pero den e di shete, Dios ta bai duna bo. Tin kos Dios ta kontestá bo ku? Sí. Tin kos? Warda. Tin kos? No. No. Ke men di awe nos ta komprondé yori ku Dios su boluntat ta esun ku nos tin ku sigui, manera nos a lesa den Juan 6, 38, e boluntat ku lokual Hesus a hasi i nos tambe mester kana den e mesun stapnan, 1 Juan 2, 1 Juan 2, 6, nos si nos bisa nos ta permanesé den dje, Nos mester kana manera El a kana. I awe esei tabata e tema numero dos awe ku nos a trese, Elias, Moises i Enok su bida di orashon, perseveransia di orashon, un bida di orashon sin stòp. Importante awe meinta. Amen. Ok, televidente, nos a yega na final di e tema aki. Awe meinta esaki nos kier a kompartí ku boso den e tema. Nos ta spera, nos deseo ta ke lo por enrekesé boso bida di orashon. E ta enrekesé nos bida di orashon tambe ora nos kòrda ku nos tin ku perseverá den orashon. Amen. Esei ta hopi i hopi importante. Laga nos tin un palabra di orashon miéntras ku nos ta bai sera e tema di awe. Kòrda semper bai bo por yama nos na e numbernan pa asina ei nos por tin e palabra di orashon, nos por tene bo di orashon den nos lista di orashon tambe i asina ei nos por bin ta resa pa bo, abo pa nos i den e kuadro ei nos por sera un kadena di orashon. I asina nos a resa un pa ku otro, manera Moises, Aron i Hur tur a resa, sostené otro, tambe pa e pueblo di Dios por prevalesé, pa nan por gana, pa nan por haña e viktoria. Awe dia nos sa ku viktoria ta bin atraves di orashon. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta agradesí bo i yama bo danki, o Tata, p'e mainta aki, e mèrdia aki, e. Dia bendishoná aki kaminda nos por a lanta konfiando, dependendo kompletamente riba Bo pa medio di orashon. Oumentá nos fe, Tata, p'e pruebanan ku ta warda nos. Nos no sa ki ora, ki momentu prueba, difikultat por bini riba nos, Señor, pero nos sa ku n'e momentu ku e presentá mes, nos tin Abo ku nos por akudí serka dje pa medio di orashon. Danki, o Tata, nos ta pidi i gradisí, o Dios, huntu ku e presioso nòmber, o den e presioso nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Señor ta ku Dios benshoná kada un di boso. Amen. I nos ta bisa yo e rei te na un otro okashon ku Dios su poder. Amen.